TMC-ni Chairperson, Chief Minister, Miss Mamata Banerjee, hai an·ching rakbee, gambee jakpadokna, an·chingni dilgipako rimchaksoa gita. An·chingni A·chik jatni mikkim rasong, an·chingni kotip aro domerangko da·opatatenga, unbaksana una sholrangkoba chinatenga aro nitobegipa aro similbegipa bibalrangkoba una on·enga. An·chingni senior leader Madam Selma DC Rani jakchi iako on·angenga. Uni gimin sakantian hai an·ching jakparangko rake dokatna an·chingni leader-na, an·chingni TMC-ni chairperson-na. Gnigipa MP aro National General Secretary, an·chingni Sir Abhishek Banerjee, jean Garo Hills-ona da·o gnigipa changna sokbaaha, hai an·ching biko rakbee jakpadoke rimchaksona. Hai sakantian jakpadokatna rakbee. Unaba an·chingni mikkim rasongko, an·chingni kotip aro domerangko patatenga aro bibalrangkoba una on·enga. An·chingni TMC-ni leader saksa Madam Sadia Ranini jakchi hai jinma rake jakparangko dokataina ripengrang. Minister aro Apsan dake an·chingni kotip aro an·chingni domerangko patatenga aro bibalrangkoba unaba on·enga. O'Brien, an·ching ukode TV-rango nikronga, news-rango nikronga, mande bilongen changroa dal·a. Ia kotipan chakjaenga binade. Indiba bilongen mande niode chone nika dal·aming changroaming daka. Ian saksa an·chingni TMC-ni bilongen mikkim gnangko man·gipa dal·gipa leader ong·a. Ukoba rimchaksoa. Mitela sakanti volunteers-rangko aro an·chingni ma·giparangko, da·o joljol program-ona re·bana an·chingni Meghalaya State President TMC, Mr. Charles Pyngrope-na an·ching ia biapko on·angskana. Now may I request, thank you, sir.